te sientas aquí, Eloy. Sí. Aquí. Ah, no, ahí. Es verdad. ¿Nos podemos sentar? ¡Corre, Ramón! ¡Siéntate, siéntate! ¡Ah! Siento. Hombre, ¿qué tal, Eloy? Bien, regatón. Regatón, ton. Ahora, por favor, encuentre su asiento. ¡Que sí! ¡Pesado! Gracias por su cooperación. De nada, capitán. No sé si te has enterado, creo que estabas dormido, pero me ha dado algo. Sándwich. Sí. Ya es de noche. Hombre, Eloy, ¿qué tal? ¡Hombre! Vamos a investigar un poco. Buenas noches, pasajeros. Buenas noches, pasajeros. Como recuerda, Estrella de la Piedra todavía quedan unas horas. Mira, aquí hay móvil, por si acaso, si queremos llamar. Porque aquí pone 30-26. Aquí pone 30-26. ¿Cómo? Y aquí... Uy. Corre, chaval, corre, siéntate. ¿Cuál era el mío? Parece que hemos perdido la energía. Espera mientras tratamos de arreglarla. Bueno, yo estoy contigo, Eloy. No me siento aquí, pero yo me voy contigo. Chicos, ¿te has hackeado o qué? Miren, ¿qué es eso? En la ala derecha. No. ¿La derecha? Yo no veo nada, la derecha. ¿Verdad? ¡Es verdad! ¿Qué hay? Aquí. ¡Hostia! Usted no hará sobrevivir. Son esos. Corre, sube. ¡No! Vale, no me matan. Atrás, Satanás, por aquí no vuelvan más. Atrás, Satanás, por aquí no vuelvan más. Chicos, ahí hay abierto un baño. Rápido, hay que entrar. Ven, Eloy, corre, ven aquí. A este. Bien, Eloy, estamos en el baño, Eloy. He sobrevivido, menos mal. Voy a cagar, y mientras. Vale, estamos en el baño, Eloy. ¿Qué cojones? Sí. ¿Qué pasa? No voy a salir por nada del mundo. Vale, Eloy, estamos en el baño, estamos en el lavabo, Eloy, estamos en el baño, chaval. Somos gays. ¡No! Eso. Yo no soy gay. Eso era muy aterrador. Deberíamos discutir qué diablos está pasando. ¿Qué diablo? ¿Qué diablo? El diablo está pasando, diablo. ¿Qué diablo? ¡Mamá huevo! El diablo. El diablo, mamá huevo. El diablo. Brrr, hasta muerte, baby. Brrr. No me dejas salir. ¿Nos hemos quedado encerrados? ¿No? No. Ah, vale. Ah, no, ya. Vale, me asusta. Vale. De momento todo correcto y yo que me alegro. Vale, las 9. Eloy, te han picado un poquito de serpentitas en el culito, que... Sí, pero tengo poca vida, mierda. Ya de nuevo. Ahí de nuevo. Y las simientes se han ido gracias a Dios. ¡Aleluya! Alá Jesús. La criatura de Lara también se ha ido. ¿Se ha ido? A ver, no está. ¿Y cómo sé yo que se ha ido, hueputa? Sí que se ha ido. Atención, pasajeros. Tengo buenas noticias y malas noticias. Uy, eso no me gusta. La buena noticia es que la energía está de vuelta. ¿El qué? A ver, El poder está de vuelta. La energía. La mala noticia es que estamos perdiendo oxígeno. ¡No! ¿Y yo qué hago ahora? Rápido, hay que coger máscara. Corre, aquí hay. Eloy, aquí. ¡Que no me puedo levantar! Corre, ven, Eloy, corre. Coge la máscara. ¿Cómo se coge? No, ves, toca. Ahí, Ahí. Uy, me he cagado. Pero si esto es un cubrebocas. A ver, que aquí no hay coronavirus. No entiendo, ¿para qué tenemos un cubrebocas? Ya, si aquí no hay COVID. Esta máscara te mantendrá a salvo hasta que estabilicemos los niveles de oxígeno. Me cago en la... No, tengo miedo. Tengo miedo. ¿Pero qué
tienes una bomba! Oh, Dios mío, ¿qué? Han venido los de Counter Strike y te han... ¡No! ¡Tengo una bomba! ¡Voy a morir! ¡No! ¿Qué vamos a hacer? ¿Qué vamos a hacer, Eloy? Sí. Corre, corre, yo qué sé. Y lo sé yo. Bien todo el mundo, cálmate. Ah, mira, aquí hay unas tijeras. ¿Eh? Aquí hay unas tijeras. ¿Y si me suicido? Unas tijeras. Dame las tijeras, cógelas, cógelas. ¡Cógelas! Encontré un par de tijeras, ya las he cogido, ya las he cogido. Córtamelo, córtamelo. Vale, ¿qué cable debería cortar? El azul. Explotar, Eloy. El azul, no, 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 El azul. no. Cortaré el cable azul. ¡Córtalo! ¡Córtalo! ¡Bien! ¡Vamos! ¡Oh! Era el azul, has confiado en mí. Hemos ganado, Eloy. Oye, Ramón, aquí era el azul. Lo sé por las películas. El detective, Eloy. Y lo sé por el genio de Aladdin. Detective, Eloy. El detective mamahuevo. Huevera. No sé. No hemos oído hablar de la tripulación en un tiempo. Deberíamos buscarlos y comprobar si todo está bien. Vamos, va. Vamos. ¿Dónde vamos? Vamos aquí. Run. Vamos aquí al teléfono. Oye, ¿nos podremos tirar del avión? Ojalá. ¡Oh! ¿No dormí? Lo encontré. Ah, que están inconscientes. Ah, vale. Nos tiramos el Ah, bueno, venga, hasta luego, venga, hasta luego. Ah, el capitán estará allí, supongo. Corriendo, tenemos que alertar al capitán rápido. A la habitación del capitán. Sí. Eloy, que nos están hackeando. ¿Desde cuándo tú has dicho eso? Tiri, ti. Tiri, ti. Está cerrada. Me cago en San Pitopato. Es algo Una que tía. estoy viendo que podría estar en problema. Ay, madre mía, ha venido un terrorista, pues le ha puesto una bomba. ¿Qué dices? Hay un código. El código de antes. Había un código. ¿Cómo pongo el código? Bueno, hay que ir corriendo, corriendo, corriendo al código. Código Morse. No, código Morse no, es un código que había en una puerta. Ramón, Bueno, dime. Aimo. vamos a Y morir. aquí. Lo he encontrado, lo he encontrado. Vamos a morir, lo sabían, ¿no? ¡No! No. Vamos a ir. Espero no morir, ¿eh? ¡Aquí! ¡Ah! ¡Está este! ¡Ah, puta madre, güey! Güey, puta malparido, ojalá te peñe. ¡Hueputa! ¡Huepera! Usted pagará por lo que ha hecho. Pero Gracias, qué- Peo. Pero a ver, señor, ¿yo qué le he hecho a usted? Está serampeo aquí, chaval. ¿Crees que está con un accidente? Pero no. Por accidente, pero no lo eres. Te he traído aquí. Todos ustedes, que somos dos. Si somos dos, pingón. Eso no es posible. Que va, no. Bájate, yo no he hecho eso. Yo tampoco. Es una etiqueta. Lo es. Y ahora es hora de morir. ¡No! No. Vamos a Toma morir. mi tarjeta, toma mi tarjeta. Toma mi tarjeta, va. Son de paz. ¿Quieres mi tarjeta? ¿Qué pasa? Nos vemos en la otra vida, me cago en tu cabeza. Ay, entra aquí. No quiero morir. No quiero morir, Eloy. ¿Y si nos tiramos? Tiramos. ¡Ay! Todos botones, Eloy. ¿Dónde estás? Dentro, entra, donde el capitán. ¿Qué hacemos? ¡Se está cayendo el avión! ¡Uy, toca botones! ¿Cómo lo toco? Toca botones, yo qué sé, toca botones. Tenemos... No, Hay que encontrar el piloto automático, ¿dónde está? aquí. Aquí. Ah, Va, clic. Corre, corre. Toca, botones, todo. Todo tipo de botón. Toca todos los botones, Eloy. pero si yo estoy tocando y no me va. Me toco yo. Vale. Que no puedo con la cámara, chaval. ¡Tocate el botón, Eloy! ¡Vamos!
¡Vamos! ¡El puto amo! la vida! Me ha salvado la vida, Higüeperra. Gracias, Higüeperra. Lo hicimos, de Oh, nada. madre mía, sin ti no lo haríamos el hoy, ¿Qué? ¿Ahora me vas a comer el hombre de negro? Ala. He dicho hombre de negro. Ha sido un vuelo muy loco. Solo quiero estar en casa ya. Con mis Pero, hijos y mi ¿desde mujer. cuándo has dicho eso? ¿Desde cuándo has dicho eso? Están hackeados. Ahora todo. Necesitamos es encontrar al teléfono de emergencia. Va. Yo lo he visto antes. Me ha encantado esto, Sí, a mí también. Aquí está. Vamos a llamar, va. Shh. ¿Qué? ¡Ja! ¡Ayúdanos! Mamá, ayúdame, mamá. Vale, mamá. Mamá, por favor, rescátame. Estamos bien. El modo del piloto. Estamos bien. Estamos bien con la coca. Estamos bien gracias a mí. Eso es verdad, ¿no? Bien, hemos rastreado tu ubicación y estamos tomando control. Bien, ¿Cómo? hay una última tarea que tengo para ti. ¿Para quién? Alguien necesita mantener a alguien en camino. Vamos a conseguir el avión. Vamos. Lo cojo yo. No, yo. Que yo te salvo a la puta. Encuentra a alguien encuentra a alguien que siente en el asiento del copiloto, aparte del capitán. Eloy, yo. Vale. Bueno, va, siéntate tú, va. No sé, joder, ahora me sabe mal. Que no, siéntate tú, va, que te has salvado. Te lo has salvado, Eloy. Que voy a ser un héroe. Ramón, te salvó la puta vida ya. Estás conduciendo, Eloy. ¡Ya! ¡Woohoo! Bueno, es que fui un policía retirado y conductor. Eloy. ¡Cuidado, Eloy! ¡Oh, no! ¡No! Está de vuelta. ¡Ayuda! ¿Y cómo? Y coge la tarjeta. Cógela, dásela la tarjeta, va. Vamos a darle la tarjeta. Señor, por favor, déjeme conducir. ¡No! La tarjeta, tome la tarjeta, tome. Toma, esta es la mía. ¿Te quieres creer? Última oportunidad, la hizo. Estrellar este avión y gobernaremos. No, No. yo no. Eloy, ¿qué hacemos? He dicho que no lo voy a hacer. Estoy salvando este avión. ¡Soy un puto héroe de España! No tenías que haberle dado que sí. Da igual. Hay que tener dignidad. Te va a matar. Me da igual. No, pero ha dicho. Vale, ha dicho que gobernaremos el mundo. Yo prefiero quedarme. Yo no. Yo estoy con la familia. Espera, no. dijo que no era la última vez que nos vimos aquí. Sí. ¡No! ¿A que soy un puto espía? ¿A qué le importa? Ha dicho a mí me vale, perro. Oye, Ramón, perdón. He dicho a que soy un espía. Que va. ¡Vamos! ¡Soy un héroe! Toma ya, chaval. Somos los mejores, tío. Vamos, somos los mejores, somos héroes. No hay nadie como nosotros.